Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен, ма билмей тургъанлай, къызла олтуруб, чай иче тургъанлайларына келгенме къонакъгъа, Акъ-Къалагъа, Шыдакъланы Хамзатны къызы Земфирагъа. Ма бу олду. Мени къайын къызымды. Золовушка. Ой, змеиная головушка. Ну, бир добренькийди. Алай айтылгъанлыкъгъа, добренький. Была да келинле, апсынлабыз, ма бу эки къыз да Шыдакъланы келинлерилле. Ма лично ма муну къарнашларыны юй бийчелерилле. Бу да Лайпанланы келинлери, анасы Кечерукъладан, мени эгечимди. Земфира. Шыдакъланы Земфираны да келини да деб. Аны да келини. Земфира, джаным, кёзюм. Машалла. Шо бир хапар айт. Ишлеген джеринг балабакъ, сабий, детский сад, сабийлени бакъгъан, къарагъан джерде ишлеб тургъанса, мен билген бла, 52 джыл ишлегенсе. Шо бир айт, къалай келдинг ол ишге, къалай кёресе ол ишни Акъ-Къалада? Энди ол ишни мен школдан кёчгенме. Школда не болуб ишлей эдинг? Старший пионервожатый болуб ишлей эдим. Андан сора мен ары кёчдюм. Сабийлени бир да бек сюеме. Аны ючюн кёчгенме ишлерге. Чынг алгъа бир кесек заманны воспитатель болуб ишледим. Андан сора мени анамы къарнашыны хозяйкасы, заведующая Лайпанланы Написат Муратовна. Къайын анасы да. Ма муну къайын анасыды. Ол пенсиягъа кете тебирегенинде мени къоюб кетеди кесини орнуна. Ма андан беричи мен ишлейме. Мен ишлеб турама, заведующий да болуб ишлейме. А энди воспитатель болама, методист болуб ишлейме. И вот, ма бусагъатда старший воспитательме. Машалла. Шо бир айт, ма бу ишингде, сабийле бла ишингде, бурун заман бла, 30 джылны мындан алгъа бла, бусагъатда заманны бармыды былай айырылыу, тенглешдирир, аманны, игини айтырча не зат бар? Энди биз джангы ишлеб тебиреген сагъатыбызда бизге къыйын эди. Не бла? Не зат бла? Ол джангы келиб ишлеб тебиреген бизге, то суу болмайын, то отун болмай, къыйын эди. От этиб, от этиб джылыта эдигиз кесигиз. Кесибиз суу Агъач бла, кёмюр бла. Кёмюр бла, агъач бла. Кёмюр бла да, келтире эдик кёмюрню да. Аны бла эте эдик. А бусагъатда уа газ не? Энди бизни заведующийибиз Людмила Умаровнады. Ким тукъуму? Семёнова. Семёнова. Людмила Умаровна. Къаллай адамды, къаллай Энди тамада? Методикасы кючлюдю. Не ючюн десенг, бирдей ишлетеди барыбызны да, бирдей неме этеди. Кёбмю сабий? Кёбдюле. Сизни ма бурун заман бла былай алыб къарасагъыз, былтыр, буруннгу джыл и быйыл сабийлени саны кёбюрекмиди, азыракъмыды, бирчамы турады? Адамлагъа, неме, ачха, детский. Ачхачыкъ бериб тебирегенлеринде туугъан сабийлеге. Бизни сабийлерибиз кёб болгъандыла. Путинкачыкъла. Путинкачыкъла. Аталарыбыз путинкачыкъла, короче. Машалла. Алай иги болгъанды. Машалла, машалла. Ашарыбызны да келтирелле. Кереклибизни да табдыралла. Районуму къарайды сизге? Району. Машалла, ким тамадагъыз? Тамадабыз бизни немеди, Зульфа Юсуфовнады. Машалла. Иги адам болур, тукъуму къалайды? Энди атасыны тукъуму, неме, директорну къалай эди тукъуму? Чеккуева? Чеккуева эди. А бусагъатда билмейме тукъумун, сормагъанма. Машалла. Чеккуева Зульфа Юсуфовна. Джан аурутха болур, хар затха сау къаллыкъ. Игиди, игиди. Сиз а не ишлейсиз, не эте турасыз? Уллу келинимисе, гитче келинимисе? Уллусума. Уллусумуса? Къалайды къайын къызча, мени къайын къызым? Мен эм уллу келиниме аны. Энди сен двоюродный, мен двоюродный, сен родной. Къаллай адамды, къайын къызлыкъ этемиди? Да, къайын къызлыкъ этмейди. Ёмюрюбюз подругалача да джашагъанбыз. Бюгюннге дери 50 джыл болад мен былагъа тюбегенли. Ну, родной эгечча алай джашагъанбыз. Машалла. Атын айтамыса? Айтады. Айтам. Сагъатда уже айтама, аллында айтмай эм. А къалай айта эдинг атын? Къызчыкъмы дей эдинг? Энди къарт болгъанлыкъда атын айтыб къоябыз. Сен а? Мен да быланы къолларына келгенли уже 47 лет. 47 лет. 47 джыл. Къалай келгенди? Жаловаться этерик да. Ну, бир айтчы, жаловаться, бир айтчы, къалай келгенсе Шыдакълагъа? Кёре баргъан немесине экинчи кере келгени бла, къызчыкъ, джангыз сюйгенинг барды десенг, къоярыкъманса, алайсыз зор джол этсем да. Ким айтхан? Кесим айтхан? Кесим айтхан? Джаратып. А несин джаратханынг бу тиширыучукъну? Энди джаш адам кеси да ариучукъ эди. Ангыладынгмы? Аны себепли мен угъайым джокъ эди. Ну, сюйген джашынг бар эсе, мен тиймейме сеннге, сюйген джашынг джокъ эсе уа, мен экинчи кере келип айтырыкъ тюйюлме сеннге. Машалла, машалла. Потому что я в натуре алайма мени. Айтхан сёзюмю тындырыргъа керекме. Ненча, кесинг ненча сабий ёсдюргенсе? Джангыз бир къызчыкъны ёсдюргенме. Бир къызчыкъны. Ол къызчыкъны алты баласы барды. Машалла. Алты кере бабушка. Юч къызы. Машалла. Кимледенди ала тукъумлары? Батчаладан. Батчаладан. Сен а шыдакъчыкъла ненча, къатышхан шыдакъчыкълагъа ненча къошханса? Шыдакълагъа. Мен да шыдакъладанма. Юч джаш бла эки къыз, машалла, сен а? Беш къыз бла эки джаш. Ой, шыдакъла, машалла, машалла. Къайынларым, машалла. Къууандым. Сенде эки балачыкъ ёсдюреди, къызы бла джашы. Тёрт туудугъунгму барды, Ингилисхан? Машалла. Тёрт, тёрт. Джашаулу болсун юйдегигиз. Къызла, энди не да аламатды. Джаууб къалады деб къоркъама. Акъ-Къаланы немесин да бир кёргюзем, кёгюн. Чууанабыз джабылмагъанды, къоркъма. А ол приметамы чууана, ма алайда чууана, значит, ол джабылса, джангур джауады. Джангурму джауады? Ту, машалла, ол сейир затха бир къарагъыз. Шу ма багъалы келе эгечим дейим, къайын къыз болгъанлыкъгъа. Земпира эгечим, шу бир айт, къазауатха баргъаныбыз эсингде къалгъанмыды? Кёчгюнчюлюк. Энди кёчгюнчюлюкню баргъан сагъатда мен гитчечик болгъанма. Ары уже баргъаныкъда Къазахстаннга. Гитчечикге къалай бир эдинг сен? 39-й годданма. Сора 39-й джылда туугъан эсенг, 4 джыл. Былай эсингде ол вагонла ишле къалгъан болур элле. Не къычырыкъла, къычырыкъ, сыйыт, не къалгъанды да? Джылау, сыйыт, ачлыкъ, джалангачлыкъ, хар кимни джугъун алдырыргъа къоймагъан элле. Аны себепли хар ким дыгалач этиб алгъан затчыкъларын алгъан элле, алмагъанла къыйналый элле. Например, сабийле джылай элле, къарт къатынла эшикге чыгъаргъа, къалай этерге билмей элле. Энди анам алай айта эди, джунчуй эдик, бир да кючлю джунчуй эдик, дей эди. Джылаб тебресегиз, сабийле ач болуб, не этерге билмей эдик, дей эди. Сегиз баш болгъанла да. Ангыладынгмы? Сегиз баш. Барыгъыз да сау-эсен джыйылгъанмыгъыз? Барыбыз да сау-эсен джыйылмагъанбыз. Эки къарнашым къазауатда болгъанды. Бир къарнашым къошха чыкъгъанды да, ну, пичен этерге деб. Анда къалыб кетеди. Аланы джылауларын этиб бара эди. Самолёт учханын кёрсе да, джылай эди анам. Экисин да бу къазауатда мёллюкге къалай ёлтюрюб къойдула, дей эди. Но, Аллахха шукур, экиси да келдиле. Экиси да неме этдиле да, джашалла, сабийчиклери бар, немелери бар. Энди бир эки къарнашым да, беш къарнашым да ёлюб къалгъанла бир-бири ызындан. Ой, Аллах джандет берсин. Ауруб да кёб аурумагъанла, ёлгенле. Къыйынлыкъ кёрген эк, ачлыкъ кёрген эк. Уже мен да 5-6 джыл болуб тебрегенде бизни школгъа да алмай элле. Нек? Нек алмай элле? Немеди, неме этиб, ну, приезжий, бандитле келгенле дегенча этиб, биз да. Сынаб тургъанла сизни. Хо, къалай адамла бандитле деб. Эшикден былай къараб, неме, сернек берсенг эшитселе, ай, тукъумунг къуругъур, къазакъ, это, къарачай, тукъумунг къурусун деб къыстай элле. Энди уа, мен, например, ма бусагъатчыкъда болельщицасыма Къазахстаннга. Болельщица, мен да бек сюеме Къазахстанны, Къазахстанны бек сюеме. Назарбаев кетгенинде бек къыйналгъанма, честно айтама. Не ючюн десенг, по крайней мере, миллетни, къарачай миллетни билген эте эди. Къазакъла аман къарамагъандыла. Неме, аллында бандитлелле деб хапар айтханларына, ала ийнаннганла, но артда уа уже бир-бирине ангылагъанлыкъда, начали спокойно принимать этиб тебрелле бизни барыбызны да. Джокъ эди немеси. Кетерге да келмей эдик. Ма бери келгенимде мен джылаб келгенме. Мени былайда тюшюрмегиз деб. Къайсы элде джашайсыз Къазахстанда, областда? Михайловка. Михайловка, Джамбульский область, Свердловский район, село Михайловка. Мен да Джамбульский областха шыдакъ къачыргъан эди трудовикде, трудовик колхоз деб бар эди, ордена Ленина. Ол билеме. Просто керти ол кавказский пленницада бир этгенле, ма алай къачырыб кетген эди къарнашынг мени. Больницада, Фрунзада ишлей тура эдим, клиника Мирахимова, кардиологическая медсестра болуб. Бир машина келгенди, бир андан танышла, элден, трудовикден. Сора, дейди, бир къыйын ауругъанны алып келтиргенбиз. Джимми деп братым бар эди, чаматым, бюгюн да барды. Джимми, бир къара, болуш, муну джюреги, в общем, ёледи, ары-бери дегенле да. Барып, ну, былай фургону болгъаны, скорый помощь эди. Былай эшикни ачып бир къарайым, ну, болушлукъ керек эсе деп, былай неме этгенлейиме. Машинагъа тюртюп, шыдакъла мени алып, ну, эки къачырып кетгенле, къыз бла джаш барды, сизни эгеччиклеригиз, къарнашчыкъларыгъыз. Машалла. Къыйналамыса шыдакълагъа келгенинге? Да не къыйналлыкъма, иги адам эди, аракъысы джокъ, тютюню джокъ, аман сёз айтмай эди. Къайдан билмейме, бара эди ишге, автобусда ишлей эди. Ишинден келе эди. Тынч адам эди. Менме хар затны къатышдырып айланнган, ол керекди, бу керекди деп, ол алай тынч адам эди. Джокъду хатасы. Вот, ма аллай адам эди. Къызла, бек сейирди вообще былай. А билим къайда алгъанса, эгечим? Ким? Билим, билим къайдан алгъанса? Билим къайда алгъанса? Карачаевский пединститут. Пединститутда? Энди ма аллай бир Мен окъугъан сагъатчыкъда, келин, кючлю учительле бар элле. Ма аны юсюнден бир айт. Батчаланы Мудалиф бирде. Хамзат Ибраевич экиде. Ангыладынг? Алиев Баблашевич ючде. Неме, Ханапи Магомедович Салпагаров тёрт. Ангыладынгмы? Андан сора неме, Хапаев, сильнейший математик. Ма аллайла элле биздегиле. Ма бусагъатда студентлени кёремисе, бир кёп институтла ачылып, хар бири да, кими юрист, кими экономист, бары да прокурорла, милиционерле, юристле болургъа излеп, сёзден, къалай дейсе, барысы да орун табарча, бу институтланы кёплюгю тюзмюдю, бу амалсыз институтха кирмей амалым джокъду деп шашхан сабийле барла, кеслери кеслерин ёлтюргенле барла, джылагъанла, сарнагъанла, джюрек ауруу тапханла барла. Ол андан билим алсала, эрге бармай, кеслерине кишини тенг этмейин, къыз-къызлай ёмюрлерин ашыргъанла барла. Мен кандидатма, мен профессорма, а ол джаш а кимди деп къойгъанла да барла. Къалай къарайса ма ол ишге, эгечим? Энди мен айтайым сеннге честно. Тюзюн айт только. Тюзюсюн. Мен Путинча болсам да, ол бир немеле, президентлеча болсам да, мен ма бу окъутхан, нормально окъумагъанланы мен признавать этмейме. Да. Айып этмейме. Который джазалмайла кеслерини фамилияларын тюз. Хо, халатлы этелле. Кеслерин гор этгенликлерине, уллучукълабыз биз, биз институтну бошагъанбыз деп, билимлери болмагъанлай бошагъанланы мен джаратмайма. Ангыладынгмы? Да, да. Билимлери бла окъугъанлагъа мен Разыса. Неме этеме, табынама аланы алларында. А если джокъ эсе, окъутмайма. Вот мен, например, кесин уллу кёлетген дегенни юсюнден айтайым. Айтчы аны юсюнден. Мен ма бусагъатда туудугъуму тамбла бирсикюн берген эсеме деп турама. Къайры, юйден чыгъаргъан? Знаменкагъа. Машалла, аны айтма, до конца айтма. Сора? Берге деп турама, джаш джюрюмейди. Мени внучкам немеди, врачды. Зав поликлиникой. Къайда? Карачаевскде. Ким тукъуму аты? Батчаева Аминат Ахматовна. Охо, да мен да акушерка болуп, 30 джыл ишлегенме. Джокъ, хата. 30 джыл ишлегенме. Так что коллегамды, салам. Машалла. Джаш, ол барама деген джаш. Эшитсе да, чёлю къаллыкъ тюлдю, Аллах айтса, аякълары джюрюмейди. И анга баргъан этеди не? Вот баргъан этеме мен. Сау къаллыкъ. Ой, сау къаллыкъ. Машалла. Ол джюрекни халаллыгъына бир къара, адамлыгъына не ючюн барады? Сууаплыкъ иш. Кимни Аллах кёрмей турады? А сен алай болсанг а, мен алай болсам а? Машалла. Деп, къатына да къоймайды. Машалла. Келинлерим тургъанлай. Машалла, машалла. Биз аны бла воевать этмегенбиз. Джаратхан эт эсе, джаратама. Машалла. Немеси, главврачы, кишиге да сормагъанды. Мен аны къатына барып, ма бусагъатда бетине къарап да танымагъанма, врачны ким болгъанын билмейме. Тукъумун эшитгенме, а кесин билмейме. Хаман хар пятница сайын консультироваться этип, кимни билими барды, кимни билими джокъду деп, зав поликлиника этгенди. А энди ма ол къыз уллу кёллюлюк этмей, хар ким алай да айтыргъа болмаз. Ма ол уллу кёллюлюкню юсюнден бир сёлешейик. Ол уллу кёллюлюк арада, ол джашауда арада къалай бир бузукълукъ салады, не? Адамланы, джууукъланы арасында, тенглени арасында уллу кёллюлюк. Ол Джокъду уллу кёллю. Болмазгъа керекди адамда уллу кёллюлюк. Алайдыла къойду. Эгечим, сен а не затха джашауда къууанаса, не затды джюрегинг къыйнагъан зат? Аллах айтса, джокъду. Сабийлерим тюзелип, Аллахха шукур. Юйдегили болуп. Ненча туудугъунг барды? 10 туудугъум бар. Машалла, машалла, джашаулучукъла болсунла. Аллахха шукур. Саулукъ тилеп турама Аллахдан барына. Адамны шартларында, кеслерин джюрютген шартларында эм бек багъа, сый не затха бересе адамны юсюнде? Ну, акъылгъа. Да энди кеси айтсын. Акъыл, конечно. Акъыл энди, хар бирде да акъыл. Хар бирде да акъылы, кесини акъылы барды. Хо. Ну, адамны намысы, къайдам, адеби, уллуну сыйлагъаны, къайдам, гитчелеге анга кёре относиться этгени, хар зат да кесини орнунады. Сен а къалай дейсе, джаным? Ма, ненча сабий дединг? Джети сабий. Машалла. Ол джети шыдакъны къыйынмы эди ёсдюрген анагъа? Энди тынчды десем, сен да ийнанмазса. Ийнанмазма. Ну, къыйын не затла дейме. Энди ётмеклик табылады къачан да. Къайным, анда тюлдю иш, башхады. Аны сартын бир кюнню да къыйналмагъанма, инджилмегенме. Ишлеп, неме этип, къайдам, ёмюрде бир сомун немеге, тышына да атмагъанды, ичгени болмагъанды, тютюнню тартады, анга немем джокъду. Аны бла да тюйюшюбюз да барады. Тютюн ючюн. Эм уллу джашынга ненча болгъанды? Эм 40, 2 20 бла 5 джыл. Машалла. Ненча туудугъунг барды? 14 туудугъум бар. Ой, Аллах, къолунгу бир тутайым. Машалла. Хар бирине 14 туудукъ туусун энтда аланы да. Сау бол, Аллах разы болсун. Сора шо бир айт, сабийлеринги ма 14, джети сабийинг барды да, ол джети сабийни къылыкълары бир анадан, бир атадан туугъанла. Бирчамыды халлери? Байдымат, беш бармагъынг да бирча болмайды. Вот меннге бир аз интересно да ол. Бирча болмайды. Сабийлени да хар кимни бирерини бирер тюрлю халиси. Кеслери тууп къалалла да алай, не анагъа, не атагъа ушамай болуп къалады да. Мени джангыз къууаннганым, ол немени, орусда бир сёз бар. Шаг вправо, шаг влево, расстрел деп. Ол неме, джолдан таярыкъ тюлдюле мени неме. Балала. Балала, ма ол, машалла. Энди, къайдам, быланы ичлеринде ёсгендиле, быланы ичлеринде ёсюп, бир джангыз бирини бир терс атламы болмагъанды. У них был пример, орусча айтсам да энди айып этме, у них был пример перед глазами, юйде да, къайдам, джууукъланы, немелени ичинде да. И была терс атларгъа пример кёрмегендиле. Машалла. Шо бир айт, джаным, ма, юйде да ата, ана, сабийле. Тепсиге олтурасыз ма барыгъыз да, тогъуз адам да. Ну, вот, къалай, ким алгъа озалады, ким не дейди, вот, меннге интересно да ол. Потому что мен узбеклени хапарын да айтырма, сен айтмасанг. Ну, вот, бир хапар айт, сиз къалай, ма бирге олтурдугъуз, къалай ашайсыз? Энди, тюзюн айтайым, мен ёсген юйдегиде, мени кесими атам бла анам бла ёсген юйдегимде, папаны, атамы тепсиси башха эди. Ма аны излейме. Хо, атамы тепсиси башха эди, сабийлени тепсилери башха эди. Биринчи ашарыкъ анга салына эди. Атагъа. Атагъа салына эди, машалла, къалгъанла биз артдан сора олтура эдик. Но была очень демократичные люди. Шыдакъла. Хо. Все вместе, да? Хо. Это очень демократичные люди. Бирден салдыла, бирден олтурдула, ашадыла. Но бирден олтургъанлыкъгъа, ашагъанлыкъгъа, ма былай къолун узатып, бисмилля деп, ата айтхынчын, ата ма былай, ата узалгъынчын, бирге бир тепсиде олтургъанлыкъгъа, биз алай юретирге керекбиз. Ата узалгъынчын айтмазгъа керекли. Бисмилляны ата этерикди. Аны тута болурсуз, Аллах айтса. Анга салынныкъ юлюшге узаллыкъ тюлдюле аны немесине. Энди ол барды. А так, айтама да, тепси бирди. Ол кухняда былай узунуна болгъанды да, къолу узун. Бек насыбланы аланы бириси. Аллах насыбын алмасын. А так. Энди тюзюн бир айт, мен ма сени эртеден таныйма, талай сабийинги, билмейме ненча, бешисин точно пеленала. 78-ден бери ненча сабий къошулгъан сизге юйюрге? 78-чи джылдан бери. Андан бери, это третий ребёнок родился в 78-м году. Къайсы айда? Сентябрда. Вот мен уже ишлеп башлагъан эм да. Значит, третий эсе, три, четыре, пять, шесть, семь. Беш сабийинге мен, ну, киндик ана да дейим, мен сен къолунга алгъынчын, Шыдакъ къолуна алгъынчын, мен къолума алгъанма. Джаланчыкълай. Хар бирин уппачыкъ эте, джууа, ариу айта, бёлей, аллыгъызгъа келтирип берген этгенме да. Аны айтханым не ючюн айтама? Сабийлени ма сый берирге, киндик анагъа, сют анагъа юретемисиз? Энди ма бусагъатчыкъда, алгъаракълада менде аллай заман да болмай эди, неме да болмай эди. Ма бусагъатлада, тюзюн айтайым, ма бусагъатлада бек эс бёлюп башлагъанма. Былай кесек джумушум да азыракъ да болуп, къайдам, къыз, джаш, хар ким орунларын ала башлагъанларында, кесиме да бир немерек заманы болуп, бош, асламыракъ заман болуп, ма бусагъатлада бек эс бёле башлагъанма. Атынг къалай эди? Зарима. Зарима. Зарима, а келин бламы турасыз или кесигизмисиз, отдельно семья болуп? Шыдакъла. Пока кеси къарыуубуз кесибизге джетген заманда, машалла, хар ким кеслерини немелери, ашырыпмы барасыз? Сен а, сизни семьяда уа матриархатмыды, патриархатмыды? Атамыды тамада, Шыдакъ, или огъесе сен оноу этесе? Бусагъатда тиширыула оноу этелле да, аны ючюн сорама. 20 джыл мен оноу кесим этгенле. 20 джыл, Аллах джандетли болсун. Да мен да ма юч баджарым. Ай, хай, хай, джарлы. Ауругъанмы эте эди, джашла кетген. Кесим алай тюзге баргъаны бла ёлюп келгенле. 2 сагъатны ичинде. Меники да ма суу алыргъа барып, Шыдакъ, ма эки Шыдакъ бир чалай, Аллах джандетли болсунла. Бу да суу алгъан, нарзан алыргъа баргъан эди. Аллах джандетли болсунла. Сеннге уа къалайды, лайпанчыкъла, баш билим алгъанла, ишлейле, къалайды джашау вообще, келин къалайды, отношениянг келин бла? Бир-биригизни ангылаймысыз? Къыз бла анача, алайды. Машалла, машалла. Юйде сен ким бла тураса, келин бламы или кесигизмисиз? Мен бусагъатда туудугъум да, келин да, туудукъларым да бары да мени юсюмделле. Машалла. Оноу этемисе генеральский? Энди честно айтсам да, оноу этгенликге мен давить этмейме быланы. Надо, надо, значит, этелле. А так, джокъду немелери. Зарима, къач джылдан бери назму джазып башлагъанса? Энди тюзюн айтсам, Байдымат, школда заманда огъунакъ, «Пионерский правдада» да чыгъа эди газет, неме. Москвада «Пионерский правда»? Машалла. «Пионерская правдада» да чыгъыучан эди. Бир затчыгъым чыкъгъан эди ёмюрде, только. Огъай, энди кёп чыкъгъан деп, мен да алдап айталлыкъ тюлме, бир-эки затым чыкъгъан эди. Къайсы элден джашагъанса? Къарт-Джуртда. Къарт-Джуртчумуса сен? Кесинг тукъумунг кимледен? Ёзденледен. Ёзденледен. Так, «Ленинни байрагъы» эди ол сагъатда газет, анда да бир талай затым чыкъгъан эди. Бир назмучукъ окъусанг а, ма узакъ кетмейик да. Джангур джаугъунчун. Ай, къаралып келеди Акъ-Къаланы кёгю. Но биз шыдакълабыз, къатышхан шыдакъла. Къачарыкъ тюлбюз, къоркъарыкъ тюлбюз. Тохта, Байдымат. Энди на всеуслышание къатышхан шыдакъ деп айтып къойма. Айтдым. Шыдакъ деп айтылгъанлыгъына, ол шыдакъ тюлдю. Биджир Эдем болгъанды, аты Шыдакъ болгъанды. А, алай, ма аны хапарын айт. Не ючюн, миллет билсин. Энди аны. Айт, айт, айт. Сора къалай болгъан? Айт. Айт. Немени, къайдам, Биджирладан Шыдакъ болгъан. Биджир Эдем, ой, аты Шыдакъ болгъанды. Не зат эсе да, бу ненчады дегенле да, 10 дегенди. Сора былай, былай, Селемеле киши болгъанды. Селемеле? Селемелени. Къолларын да былай, былай буруп, энди уа ненча болду дегенде, энди уа къатышдым деген. Ма андан кетгенди ол сёз. Шыдакълай къатышхан деп. Шыдакълай къатышхан деп. А, мен... Так что, ол ат болмаса, тукъумгъа отношениясы джокъду айтыуну. Башынг алдынг, хо, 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 хо. Окъуйса назму. Не зат окъуюм, Байдымат? На память ничего не помню. Ай, ничего, окъу къарап. Мен да алайма. Мен пока былай къызлагъа бир затчыкъгъа къарай турайым, кёчюклерине. Сеники? Ма бу къатынчыкъны, ма муну. Бу келинимди мени. Троюродный къарнашымы къатыныды. Муну ма бу элни алып тургъан Къази хаджи, муну къайын атасыны атасыны къарнашыды. Къази хаджи Лайпанланы Къази Шамилевич. Ангыладынгмы? Была джашла кёп элле. Энди бирлери ёлгенди, андан къалгъанла бары да тынч-эсендиле. Так что бу эки балачыгъы бла къалгъанды. Ну, энди мен алайда узакъда къалгъанма да, Чё ты не рожаешь больше дей алмагъанма. Ангыладынгмы? Къуру кичикле къалгъан. Табарыкъ эди. Так что элни немесиди бу. Культурный. Тамадасы. Мен мынга бери къара, Маргарет Тэтчер дейме. Ушагъан джерлери бар, сюегинде, бетинде, башын былай гордый тутханына, точно ол английский бири бар эди. Маргарет Тэтчер деп къояма. Железная леди. Железная леди. Так, окъуймуса? Кетдикми? Джуу, джуу, джууала, неме, чам назмуду. Хо, айт, айт. Джуу, джуу, джууала, кристиннге джыйылгъан чычханла. Азыкълары чынг табакъда, тончукълары джым-джылтырап. Киштик къарай туурадан, эрнин-бурнун джалайды. Чычханланы зауукъуна тамам кёзю къарайды. Акка къаплакъ бетине газет къалгъан кибик, кечеде гёзет, юлеси тюшюп къатына, хурхурну басад тапчанда. Амма алгъанды компьютерни, аулап бошап интернетни, скайпда хоншу бла сёлешед, кърал болумну сюзе, кюрешед. Къонакъгъа келген туудукъла бёлмеде олтуруп диванда, бирер телефон хар биринде, джюзелле аланы ичинде. Ким ичинде? Аладан къутулгъан анагъа табылгъанды фитнес-клуб. Кетгенди ата да, айта, келейим деп, чабакъ тутуп. Аш бёлмеде бишмей чууур, хот-дог, шаурма ашайла. Сёлешгенлери инглиз, орус, тиллерин унутуп джаншайла. Аплодисменты не слышу. Бурные горячие аплодисменты. Просим повторить, повторить. Ещё один. Джангыдан давай, алама. Кесин сен, былай алып къарасанг, ёлгенде да хар бири, аппенни да кёргенме, телефончукъну алып къарай тура эди. Кечикде да джангы туугъанчыкъла да алайды. Хо, джангы туугъанчыкъла да алайдыла. Энди бир назмучукъ. Ой. Назмучукъ дедим, назму. Джырлай да билелле да. Сагъат джырларыкъбыз. Кимди главный джырчы? Земфира. Всё, Земфира экибиз джырлайбыз. Мени багъалы къайын къызым, алтыным. Мен эртдеден сени сюйюп турама, билесе да. Сен да мени, мен да сени. Эртдеден бери мен сени неменги, неме, нервничать этсем, сени книгангы алып, джырлай береме. Сау бол, джаным. Кел да, ма джырны юсюнден. Кел энтда, ол тапхынчы не зат джырларыгъын. Джырны юсюнден бир сёлешейик. Джырны магъанасы неди? Былай алып къарасакъ. Энди вот мени балачыкъларым «Анама» деген джырын джырлайды. Ангыладынгмы? Анам джаным, мен сени сюеме, анам джаным, сени кёрсем кюлеме деп джырлагъан этелле сабийле. Ол магъанасы неди? Ананы сюймекликни кёргюзтюрге. Воспитывает. Джыр воспитывает. Юретген этед сабийлени ана тилни сюерге, ана культурабызны багъалатыргъа, хому? Тилни билирге джыр бла. Бусагъатда сабий китапны къолуна алып, сан бир аллыкъ болур, аллыкъ тюлле, но джырла бла, къарачай мультикле бла биз аланы эслерин бёллюкбюз. Бизни ана таулу къарачай болгъан ма энди культурабызгъа. Артабайланы Рима джазады. Мен ол стихотворениячыкъланы юретеме алагъа. Анан «Джуу, джуу, джууала» дегенни. Андан «Бара-бара бас тапдым» дегенни. Ангыладынгмы? Андан сора неме, тарта, соза. Къызчыкъланы оза. Тарта, соза. Джашчыкъланы оза. Тарта, соза. Барысын да оза дейле да къучакълайла. Машалла, машалла. А ма бу сабийлени детский, балабакъ, къарачайча балабакъ дейме, детский садикге балабакъ. Балабакъда, ма бу сагъатда школлада ишде келип анала оноу этелле устазлагъа. Мени балам былай, мени алай, былай деп да, былайда уа оноу этемиле сабийлерине келип анала сизге? Этеме десе да, этдирлик тюлдю, Людмила Умаровна. Алай айтады. Керекли затыгъыз бармыды? Пожалуйста, меннге обращаться этигиз. Керекли затыгъыз джокъ эсе, не зат тилейсиз? Сизни сабийигизге къарай эселе, сизге неме эте эселе, джарсытмай эселе, урдуртмай эселе, ёлтюртмей эселе, не кереклигигиз барды деп къояды. Энди, например, ала жалоба бла, былай ол школдача, мени балам аламатды, сен нек неме этдинг былай деген джокъду бизде. Аллай адет джокъду. Например, келдиле, ариу айталла, Аллах кюч-къарыу берсин сизге. Аллах кёп джашатсын сизни. Машалла, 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 алай айта эселе. Ненча сабий барды балабакъда? Энди ма, например, мени группамда 20. Огъай, общий, прям ненча болур примерно? Приблизительно, менча тюлдю, 4 на 20 умножь, 80 человек. эди. Машалла, машалла, 80 сабий. Къошула башлады. Посещают. Например, ма бюгюн, например, 75, тамбла 78, бир-экиси, как в школе, в общем. Бывает такое. Машалла, машалла. Сора къарагъанма да, сизни элде омакъ, балабакъ ишлениб, юйюгюз, фатарыгъыз аламат. Къарадым. Сора ма алайда спортивный комплексми, не зат ол, кёк юй, биринчи кёре турама. Аламат, школугъуз да, дерс бериучю джерде, былай ремонт иш этилиниб, былай омакъ кёрюнеди тышындан, ичи билмейме къалайды. Аны айтханым, Ну, бизникича тюлдю. Бизники, хо, сизники аламатды. Джерни тюбюнден алыб келеди цветокланы ичине. Хай, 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 машалла. Меннге рассада берирмисиз, хо, бир-эки гюлчюк? Не? Меннге сизни детсаддан эки рассадачыкъ берирмисиз, акъыртынчыкъ барсам? Береме. Хорошо. Алайды чоту. Къалайда ариу немени кёрдю, къалайгъа барды, алды да келди. Людмила ма эди алай? Людмила. Машалла, салам айтырсыз. Къалай тукъуму дединг? Семенлени Люда. Салам айтырсыз. Фамилиясы Айбазова. Айбазова, тохта, Радмирни эгечи болурму эди? Танышбыз биз, салам айтырса. Аламат кюйюз керек болдуму? Аламат кюйюзню алыб да келди. Так, Назму хазыр, готово. Нюрхан готова. Давай, Нюрхан, давай. Бу джолу орусча айтайым. Айт, джаным. Когда-нибудь, в близком или далёком, настанет мой черёд покинуть этот мир. Душа моя предстанет пред Аллахом, над телом бренным устроит черви пир. Я в мире вечном не знаю, что мне светит, в каком преддверии буду я стоять. Но об одном прошу тебя, Создатель, простить меня, ведь можешь ты прощать. Простить за всё, что вольно или невольно я в мире этом успела согрешить. За то, что сделала кому-то больно, делами, может, равнодушием своим. За всё благое, что могла бы сделать, но не сделав, оставляла на потом. За то, что в радости тебя не вспоминала и молила в горести о прощении твоём. Прошу, Всевышний, у тебя прощения за слабый дух, что, веруя в тебя, могу поддаться чьим-то наущениям. Избавь, Всевышний, от адского огня. Браво, браво, браво! Спасибо. Теперь, къызла, тынгылагъыз. Амин Аллах. Я хочу, чтобы вы или стихотворение рассказали, что вы детям о чём говорите, но потом будем петь. Стихотворение, да. Хоть какое, хоть четыре строчки. Тум къарады къозучукъ. Тум къарады къозучукъ, керпеслениб ойнайды, ёзгеледе хансчыкъланы. Ёзгелени къатында хансчыкъланы чайнайды. Чайнайды. Ну, а теперь переходим к нотам. Какую песню все вместе споём, народную карачаевскую? Сен кёкге джете мийиксе, ол акъ тауланы ичинде миялла кибик джылтырай къанга бузларынг ичинде. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Эльбрус красавец смотрит сквозь тучи белой папахи в синеву. Этой вершиной снежной, могучей налюбоваться не могу. Орайда, райда, осада, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, къоюллукъса. Аламат, аламат, къууандым. Я Аллах, билемисе, Земфира, джаным, кёзюм, багъалы къайын къызым, эгечим, тенг къызым, сюйген адамым. Бир бек къууандым. Сени излей келгенимде, юйюнге киргенимде, эки келининг да олтуруб, чай иче турасыз. Уу, келигиз деб, бизни да тепсиге чакъырдыгъыз. Аны не ючюн айтама? Бусагъатда бир-бирине хоншула къонакъгъа баргъан адет къалыб турады. Биз Азияда джашагъан сагъатда, ма мында Къумушда да анамы эшиклери кенг ачыкъ эди. Бири кетерине бири келе, бири кетерине бири келе, алай эди. Бир-бири бла олтуруб, ушакъ этиб, сёлешиб, бир-бирине мамматлыкъ бла болушуб, алай эди. Бусагъатда ол адет джокъду. Бирге олтуруб чындай эшей элле. Бусагъатда бирге олтургъанла шахарлада аммала. Энди алада да джюн ишлеген болурла, но ала олтуруб, Къонакъгъа бармалла, алай ол уллу юйледе, этаж юйледе чыкъдыла, хауа солуюкъ деп. Ама былай элледе бир-бирине баргъан джокъду. Барама десенг да, бир къауумланы аллай къабат эшиклери бар, мийикликлери, ма бу юйден да мийик, аллай бир къычыр-къычырма эшитилмейди. Къолларынгы ма былай хыппыл этип, уруп, уруп, уруп турсанг да, эшитмейли, сан бири чыгъады. Аны айтханым, тюзмюдю ма ол джашау? Тюз тюлдю. А къалай тюз этейик, бир айтчы. Мен айтайыммы, не намыс, не сый, не адет сабийлеге берилмегенди. Сабийле билмейле, что такое намыс. Не зат ол, айт. Сый, намыс деген адамны къатында тютюн ичгени болмазгъа. Кесинден уллуну. Так. Ёрге эшикден кирди эсе, мен ма бусагъатда сабийлеге алай юретеме. Стаканны къалай берирге керексе. Къалай берирге керек? Уллугъа. Ручкасын, неме, сапчыгъын айландырып берирге керексе. А ол адам да сеннге былай берирге керекди. А иче тебреген сагъатда не этерге керексе дейме мен. Олтуруп ичерге керекди. Ичип бошагъандан сора, сау бол деп, къолуна бересе. Уллу адам эшикден кире эсе, значит, гитче ёрге туруп шиндигин берирге керекди. Бизде джокъду. Джолда бара тура эселе къыз бла, къарнаш бла эгеч, билмейле къарнашны къалайда барыргъа керек болгъанын, къызны къалайда барыргъа. Къайсы джанында? Правая сторона. Кимни правая сторонасы? Допустим, къызны правый джанында барыргъа керекди, неме. Тюз айтмайса. Левый джанында барыргъа керекди къыз. Джаш. Джаш, то есть. А къыз а правый джанында барыргъа керекди. Джашны онг джанында къыз барады. Къыз барады. Аны бла биз белгилейбиз эгечи болгъанын, ол къызчыкъ. Ай, эгечи болмагъан а, ол онг немесинде барыргъа керекди. Сол, джашны сол джанында баргъан, ол юй бийчесиди. Юй бийчесиди ол. Билмейле. Сол джанында джангыз эр кишиси бла атасы, кесини туугъан атасы барады. Сол джанында атасы боламы барыргъа? Барады. А мен алай эшитгенме, ата да сол джанында барады. Огъай, огъай. Ата болмайды, огъай, болмайды. Ма къарагъыз, биз уже 2 на 2, сен а къалай дейсе? Туугъан ата бла. Ата да болмайды. Атагъа да болмайды онг джанында барыргъа. Байдымат, ол белгилейди. Ну, ма миллет бизге джазсынла, къарагъанла. Атагъа боламыды къызыны онг джанында барыргъа? Болмайды. Болмайды, мен да алай дейме. Болмайды. Почему болмайды? Экиси болады дейле. А биз ючюбюз бар, болмайды. Къарт кишиле джашыракъ къызчыкъланы алып тургъанларын да билесе. Да, да. Бу мени хозяйкам деп. Да, да. А сен, мен къайдан билеме сени ол атангмы? Тюз айтаса. Болмайды атасына да, болмайды. Это не положено. Эр кишиси болмаса, это было в старину правильно. Ну, нет уже. Мы же о старине говорим, о сохранении обычаев. Андан сора? Молодцы. Адетни, къаллай адетле болгъанларын юйледе, джашауда билмейле сабийле. Айт, адетледен бир хапар. Тиш чыгъаргъан адет болады. То есть сабий таугъан адет болады. Сабийге ат аталгъан адет болады. Ким атайды сабийге ат? Сабийге атаны анасы не атасы атайды. Атасы сау эсе, значит, атасы атайды. Ну, джашны атасы. Хо. А если джокъ эсе, ана атайды. Ангыладынгмы? Машалла, машалла. Ол бирди. Экинчиси, барды бешикге салгъан адет. Бешикге салгъан, атын атып къычыргъан этерди ана, допустим, не ата. Къалай атын атып? Энди ма сабий туудуму, сабийге къулагъына къычыргъан этеди. Не деп? Сеннге ма бу атны атадым деп. О, къулагъына къычыргъан керекди сабийни джангы туугъанчыкъгъа. Кетген заманда иман чакъыргъан неме барды. Адет. Сабий туугъанлай къулагъына азан къычыргъан этеди. Азан къычырыргъа керекди. О, ма былай акъыртынчыкъ, сени атынг Мухаммат атагъанбыз дергем керекди. Алай да деп. Энди аны сёзлери барды. А, сёзлерим барды. Бешикге салыннган сагъатчыкъда. Дуасы барды. Аны эшитмегенме, ма биринчи эшите турама, къызла. Ана къойнуна алады сабийни. Бешикге къалай дейсе? Бешикге сала тебреселе, атаны джаны бешик алады. Ананы джаны да бир зат алады. Алайда адет болады. Этелле не? Сохта да этелле, джёрме да этелле, неме, халуа да этелле, баш да этелле, болгъанын этелле. Ну, немесине, къурманлыгъына мал кеселле, той этелле сабийге. Андан сора сабийни чачын джюлюй тебреселе, джюлюген этеди. Ким Ненча кюнде джюлюйле? Къыркъында? Уже бир айдан боллукъду, эки айдан, бир ыйыкъдан, эки ыйыкъдан эте. уже кеслери къалай решать этселе алайды. Значит, башын джюлюй тебредими, сабийни должны къурманлыкъ этеди. Башын къарт ата джюлюй, сау эсе, къарт ата джюлюйдю. Къарт ата джокъ эсе, кесини атасы джюлюрге боллукъду. Не атасыны къарнашы, къайсы болса да бири джюлюйдю. Машалла, аны айтханынга да. Андан сора не зат? Къоз бёрк деген адет. Къоз бёрк. Сабий, юйдегиле, джаш туумай турады да, бир заманда. Джаш племянникге къулагъына неме къычыра турады. Азан къычыра турады. Больницада. Роддомда. Роддомда. Значит, алды. Аделинаны джашчыгъына. Къоз бёркню тагъалла. Туугъан джаш былай болсун, алай болсун деп. Анга джыджымгъа джау джагъалла. Къоз бёркню башында, ичинде алтын джюзюгю. Андан сора неме, джаулугъу, арсы-бусу, ким минип, ёрлеп алалса, ол алады да къояды ол немени. Да, да. Ол алай болдуму? Андан алайда теке оюн болады. Теке. Не заты теке оюн? Теке. Кийинеди да текеча. Мюйюзлери бла. Тебирейди ойнап, хар ким бла. Чанчылып ойнап, неме этип. Ангыладынгмы? Ораза, къурман. Оразада хар ким тутуп, келип, къол тутаргъа керекдиле тамадаланы. Паузагъа салсанг, ары джыйылыр эди. Къурманда да алайды. Бизникиле ёлгеннге барып келелле да, омакъ-омакъ алтын джюзюклени ичине салып баралла да, сора къайтып келелле да, неме этелле. Энди былайдан алайчыкъгъа. Шыдакъла, тельняшка. Джангур, къызла, джауа башлады, ма къарачыгъыз. Къачайыкъ, ушакъны башха джерде бардырайыкъ энтда. Ах, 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 шыдакъла джангурдан къача туралла, къарачыгъыз, къызла. Эй, джамагъат, бир къарачыгъыз. Чайникни алайда ичиндекини силтесек экибиз. Къызны барлыгъына болгъанны кёргюзтюп чыгъарса, картха тюшюрюп. Къалай дейсе, къызны бар. А, затларынамы дейсе? Джарашдырмагъан, но. Кёрюбюз, кёрюбюз. Къачдыкъ, джангур башланды, джамагъат. Къууанч бла башлансын кишиге, хата этмей джаусун джангур. Аллах. Немеми болду? Да, айт, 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 джаным. Былай внезапно келгенинге бек аман къууаннганбыз. Машалла, машалла. Аллах ёмюрюнгю узакъ этсин. Амин, Аллах, барыбызгъа да. Кёп джаша. Ма бюгюн кюнде сени сыйлы юйге мен неме, положениямы неме этип, юйюнге джыйгъанма да, Аллах ёмюрюнгю хаман ашарыкъда, ичерикде джыйылып турурча Аллах алай этсин. Амин, Аллах. Къайда мени бир тут, Аллах тынчлыкъ берсин. Тур, тур, джапма. Амин, Аллах. Айт, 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 къачдынгмы бар, Максат? Миллетибизге Аллах джашау кёп берсин. Золовушка, змеиная, мудрая головушка. Ну, змея всегда была символом мудрости. Да. Ну, все, ма былай тюбеширбиз энтда, джангы тюбешле къурарбыз. Давайте. Сели. Сели. Не надо.